Eva qunke yê zistanê ye tê kelandin û du newa jî tê de çêkirin. Newekê heye ma mirov divê di wisa kelînî tu û dê bi keçikê xwe din. Newekê dî dê mirov hêke taze hêke de kî zilatê qunkî. Dê pîvazê jî kire nav de û dê dûnî jî ketê bineyê palê qunk. Bineyê palê qunk. Û ew ê wê palê qunkê mirov dê hema pê nanê xwe din. Heca her me çêkir geleka xweş bûye şirîn. Em diremîn vê govê şûn û dê kîne di qazanê de dê kelînî. Dê kelînî û dê min dê saetekê wisa dê mînî û dê xêjê hovênê dê lo kelît û dê sor bît û dê gurkîne nisekê heta lo sor bîtin û dê înî kîne amûro do keçika dê xûn. Yê sîrê nexweş e. Xwedê moy şîn. Moy. Kêmê moy? Ne bila. Belê ne kê. Eva newekî hey bêmke. Newekî hey jî kezan e. Ez po bêm gelek xweş tene ji kezanê de. Eva ji hevez bo zistanê gelek xweş in werzê zistanê. Dê taze min paqij ketin te vê bi xwe bawişî te vê jî hemû cûnî bi xwe te hewinî. Bas yê cûnî û yê hewinî gelek tamtir in yê di aşî de. Çekê tam şirîn bî jî. Xweş e.